Was is denn da? Kimmt da heit noch a Viech? Hä? Ja, gar net. Oh mei, oh mei, oh mei. Ich glaab, ich geh widder. Des bringt doch alles nix. Hey, ja. Wo is jetzt mei Wolpi? Wolpi, wo bist denn? Des gibt's ja net. Erst haben se mer beim Bieseln den Rucksack klaut, jetzt is ja noch der Wolpi weg. Wolpi! Wolpi! Ah, ich glaab, da hinten, da sitzt jemand. Oh, den wer ich mal fragen. Jetzt. Oh, jetzt. Oh. Ja, den krieg ich schon noch, den Wolpi. Des wird doch gelacht. Oh. Was? Jetzt. Oh. So. Wo war jetzt der widder? Aha, ich glaab, da hinten. Ja, genau. Ja, schauen wir mal. Hey, Sie! Haben Sie mein Wolpertinger gesehen? Wen? Oh mei, die schon wieder. Mein Wolpertinger such ich. Wolle was? Wolpertinger! Mei, des haben wir schon gern. Auf Bayern kimmen und kein Wolpertinger net kennen. Des is so a Viech mit Entenfieß und Hörner da, ja. Hä? Ach, Sie meinen das Vieh da. Ja. Meinen Sie das Vieh da? Hä? Was is jetzt nachher des? Nun schauen Sie nicht wieder so blöd. Die Bayern, die haben ihren Bollendingens. Wolpertinger. Wolpertinger. Und die in der Sächsischen Schweiz, die haben ihre Elbwürmer. Nur dort ist der Boden so schön und gesund, dass die sich dort pudelwohl fühlen. Und unter uns gesagt, die sprechen und verstehen nur Sächsisch. Ja, des is mir egal. Ich red hier am liebsten mit mir selber. Ja, schaut ja ganz nett aus, gell? Allerdings. Übrigens, da hab ich noch was für Sie, für Ihre Seele, falls Sie überhaupt so was haben. Ja, und was mach ich damit? Downloaden bei Amazon. Downloaden? Runterladen auf dem E-Book. Hab ich net. Vielleicht Ihre Frau? Hab ich aa net. Das kann man vorstellen, Sie Kauz. Ja. Ich hab nur mei Flinten. Und an Wolpertinger. So. Jetzt packen mer's. Übrigens, eins muss ich Ihnen noch sagen. Lernen S' Ihrem Elbwurm doch a bissel Boarisch, hm? Dann kann er sich das nächste Mal besser mit dem Wolpertinger unterhalten. Servus. Machen Sie's gut und bis zum nächsten Mal. Jetzt komm.